Bis diresaun bá-mai Suai, Dili, ho naran Ruben, hetan asidente tráfiku, hodi rezulta ema barak hetan kanek. Liuhusi gravasaun vídeo, nota lokál akontesimentu iha área Aitutu, postu administrativu Maubisse, iha loron tersa-feira ohin, loron 23 fulan Janeiru tinan ne'e. Tuir gravasaun vídeo ne'ebé Timor Post asesu nota katak, bus Ruben ninia pozisaun ikus iha kafé laran, ho kondisaun estragus todan. Aleinde ne'e, sidadaun lokál sira evakua vítima husi lokál akontesimentu ba estrada protokolu, hodi hetan asisténsia kontinuasaun. Ekipa kobertura Televizaun Timor Post.